Salah satu daripada sifat yang wajib na bak Allah, yaitu Allah saboh zat yang punya sifat. Antai ka takheun Allah, teuntée jih meuikat dengan sifeut. Yang pertama meuikat dengan sifeut, adakala sifeut nyang itunyok keu na, adakala nyang meunyakan sifeut nyang itunyok keupada peue atra nyang na. Lalu, até bicara geutanyoe, geutanyoe harôh tameunyeumbah Allah, geutanyoe peucaya keupada Allah, sama dengan tapatéh keupada saboh zat nyang bak zat nyan kon sekadar na zat, teutapi pula zat nyan nyang meuikat ngon sifeut. Yakin zat Allah zat nyang kadim, dan yakin pula sifeut Allah itu sifeut nyang kadim. Yakin zat Allah zat baqa, yakin pula sifeut nyang Allah itu baqa. Artinya, na Allah hana didahului lé hana, teuga Tuhan hana awai lapée. Na Allah hana ditutupi lé hana, dan teuga Allah hana akan bertemu dengan leumah. Jadi, kalau demikian, zat dengan sifeut itu dua hal yang hana bisa dipisahkan. Dan nyang peumeukleh zat dengan sifeut meunyoe bak Allah han item. Berhubung karena han item glah sifeut dengan zat, maka geukheun teuk Allah Taala itu mausufun bis sifat. Adapun iduek bak geutanyoe, itu kon sifeut, Teungku. Teuga bak ureuëng, carông bak ureuëng, kaya bak ureuëng, semua bak ureuëng nyan kon sifeut. Sebagai bukti kon sifeut, sapeue atra bak na geutanyoe iminah, ureuëng mantong, Teungku. Berarti carông kon sifeut ureuëng. Teuga kon sifeut ureuëng. Bukti jih, ureuëng mantong teuga hana lé, Teungku. Karena kon sifeut. Ureuëng mantong carông hana lé, Teungku. Meunyoe meunan, sifeut bak geutanyoe teuga, carông, rayeuk, meugah kon sifeut. Ha, pakon keu jeuet kon sifeut? Karena sifeut dengan zat han item pisah. Meunyoe meunan, teuga Allah nyang iduek bak zat Allah dengan teuga geutanyoe nyang iduek bak zat geutanyoe adalah sama-sama na teuga, tetapi beda kiban teuga Allah dan kiban teuga nyang na bak geutanyoe. Carông Allah dengan carông geutanyoe sama-sama na nan carông, tetapi carông Allah ngon carông geutanyoe beda. Artinya pakri, ureuëng mantong carông jeuet hana lé. Ureuëng ka na carông jeuet gohlom troh. Oleh karena nyan, Allah na jeuet hana kudrah han jeuet. Kemudian troh kudrah han jeuet. Di antara sifeut Allah Taala itu kudrah. Apabila kudrah di antara sifeut Allah Taala, sama dengan itu Allah Taala itu na sifat zat dan na sifat fi'il. Di antara sifat fi'il, Allah na, Allah na teuga, Allah na keureuja. Yakin geutanyoe adalah Allah dalam posisi na, Allah dalam posisi peubuet-buet. Nyang wajéb taimani dan wajéb tapeugét peumisahan kiban, Allah na, Allah na buet. Lalu meunyoe Allah na dan Allah na buet, teuntée leumah dalam perhitungan manusia. Geutanyoe yakin nyang bahwa alam dudoe neupeugét Tuhan. Sebelum neupeunampak alam lé Allah Taala hana lom deuh. Nyang na Allah Taala, alam nol. Teuntu meunyoe Allah na buet na, tanyong peue atra buet watée gohlom na sapeue pih. Nyang bék gamba nyang buat Tuhan pajan geupeubuet, uroe peugét donya phon, nyan nyang bék. Pakon? Karena meunyoe han barô na buet Allah Taala, bak yoh gohlom neupeudeuh donya lé Tuhan seakan-akan Allah hana buet, Teungku. Han jeuet, Teungku. Pakon keu jeuet han jeuet? Karena adalah buet itu troh dudoe padahai buet nyan sifeut. Tetapi Allah Taala itu na keureuja. Cuma peue atra neupeugét Tuhan yoh gohlom na sapeue pih. Yoh gohlom peugét ureuëng, gohlom peugét nanggroe, gohlom peugét asoe, gohlom peugét sapeue. Allah na, peue atra buet na. Teuntu bak watée nyan takira peue atra nyang na, Allah nyang na, nyang kon Allah hana. Alam dalam posisi adam, Allah dalam posisi wujud. Peue atra buet Tuhan yoh gohlom neupeudeuh alam meusigoe pih. Buet Allah Taala itu, yaitu alam nyang dalam posisi hana, keureuja Allah Taala watée nyan peue atra, neujaga barang hana bék na, nyan keuh buet. Alam hana, peue atra buet Tuhan, neujaga hana. Sama dengan kheun ibqa adam ateueh adam. Peuteutab hana di ateueh hana. Pakon keu jeuet meunan? Karena hana nyoe adalah itu Dua macam, soe macam karena hana asli, soe macam karena geupeuteutap hana ateueh hana. Nyoe nan, yoh gohlom na sapeue pakri na, peue atra nyang hana. Allah nyang na, alam nyang hana. Keureuja Allah peuteutap hana, ateueh hana. Alheuh nyan peue atra lom buet Tuhan, neupinah hana keu na. Peue atra lom buet Allah, neupeuteutap na ateueh hana. Peue atra lom buet Tuhan, neupeugisa na keu hana, Teungku. Ada simpul itu aja memang terbatas. Kon terbatas bak Allah. Barang nyang gohlom na, neupeuna lé Tuhan. Barang nyang ka na, neupeugisa keu hana lé Tuhan. Barang nyang gohlom na, neupeuteutab ateueh hana lé Allah. Barang nyang ka na, neupeuteutab ateueh na. Habéh buet nyan. Kemudian, neupeuteutab na ateueh na. Neupeuteutab hana ateueh hana. Neupeuna barang nyang gohlom na. Neupeuhana barang nyang ka lheueh na. Kiban neupeuhana, kiban neupeuna, kiban neupeuteutab. Na bak Allah sifeuet iradah. Nyang ka tanyoe lé nyoe. Bak Allah Taala na sifeuet iradah. Peue makna sifeuet iradah neupeugah lé Teungku nyoe? Saboh sifeuet nyang menentukan satu daripada beberapa perkara jeuet. Lé iradah jipeuteuntèe saboh daripada padit-padit macam jeuet, Teungku. Geutanyoe gohlom na, lé Allah neupeuteutab ateueh posisi hana. Geutanyoe nyang ka na, neupeuteutab lé Tuhan ateueh na, baroe na teuh, uroe nyoe mantong na, singoh mantong na. Sama dengan di na treb neupeuteutab hana, siuroe, siminggu, sithon, nyan pulang bak Tuhan. Jeuet neupeuteutab siuroe, jeuet neupeuteutab sibuleuen, jeuet neupeuteutab siminggu, jeuet neupeuteutab sithon. Teutapi Allah neupeuteutab siuroe teuk sagai. Leubeh bak siuroe jeuet lé, neucok pulang. Nyan sama dengan iradah itu menentukan satu daripada beberapa perkara jeuet. Nah, geutanyoe kira-kira jih jeuet gasien. Jeuet gasien uroe nyoe, jeuet singoh, jeuet, jeuet, jeuet. Adapun jeuet gasien, 2 thon, thon keu lhèe ka kaya. Jadi meunyoe nan, bri harta kepada ureueng nyang gohlom na, Allah bri, di na neubri kiban neubri, sesuai ngon kiban rencana. Meunyoe rencana neubri kira-kira 20 persen, dub na leubeh han. Meunyoe rencana neubri watèe meusiat putik hana tuha, watèe tuha hana lé. Meunyoe neubri watèe tuha yoh putik hana, teutap hana. Meunyoe nan, di kudrah barang nyang gohlom na peuna. Barang nyang ka na puwoe keu hana. Di iradah peuteuntèe di na na, pajan na, peue sabab na, bak soe na, kiban na. Dua iradah. Jadi meunyoe meunan, tateumé lé akai teuk. Tateumé teuk barang baroe geutanyoe gohlom na, uroe nyoe ka na. Pakon meucéh poh 10 na, dak poh 11 peue salah. Pakon meucéh dub nan na, dak niet bacut teuk peue salah. Pakon meucéh nyan keu sabab na, dak bèk nyan keu sabab peue salah. Maka menentukan sesuatu itu pasti daripada iradah Allah. Meunyoe meunan, peue mantong nyang ka teujadi, han glah na iradah Tuhan dan na kudrah Allah. Meunyoe na iradah Allah Taala dan na kudrah Allah, peue nyang teujadi tidak akan lepas daripada iradah Allah. Sesuatu nyang hana neurencana lé Tuhan pasti akan hana. Sesuatu nyang ka lheueh na pasti na neurencana lé Tuhan. Sudah. Untuk na hanjeuet han beuna iradah Allah. Antée lheueh na, jeuet barang nyang ka lheueh na nyan ridha Tuhan, jeuet barang nyang hana nyan hana ridha Tuhan. Barang lé Allah Taala gohlom na neupeuna. Antée lheueh na barang nyan, apakah tiep barang nyang ka na sama dengan itu mandum-mandum ridha Tuhan? Jeuet ridha, jeuet han. Toh cuntoh jeuet ridha, jeuet han, Teungku. Peujeuet buet nyang hana gét Allah, ridha Tuhan hana. Jadi meukleh iradah ngon ridha. Hana meusti apabila ka iradah ridha, meunyoe na jeuet takheun, pajan neubuet maksiet, keundak Tuhan bak lôn. Nyan jeuet peugah nyan. Pakon jeuet peugah, jatoh salah nyoe buet Tuhan, tapi buet salah nyan hana neuridha lé Tuhan nyan. Pakon keu hana neuridha, ka mupok deungon huköm nyan geutham. Jatoh sidroe tanyoe gohlom na, ka na, lheueh nyan meuteumé taat, itu iradah Tuhan. Meurumpok ridha, meurumpok ridha nyan. Nyoe nan dan ukoe teupat toh barang nyang ka neubi lé Tuhan, nyang ka neuiradah lé Tuhan, nyang barang nyan ridha Tuhan. Ukoe teupat droe teuh. Peue atra nyang ka neubi lé Tuhan, beuyakin, pakon keu jeuet na nyoe bak lôn, karena neuiradah lé Tuhan na. Ék ridha Tuhan barang nyang ka na bak lôn, taeu, ngon peue sesuai. Meunyoe sesuai dengan amar, sama dengan ridha. Sesuai dengan nahi, sama dengan benci. Geutanyoe neupeujeuet lé Tuhan. Lalu kemudian neupeujeuet jatoh maksiet bak sidroe ureuëng. Jatoh maksiet bak sidroe ureuëng iradah Tuhan. Ék ridha Tuhan? Han. Pajeut hana ridha, mupok nyan ridha kon ngon peujeuet, meuridha mupok ngon huköm syariat. Karena geutreun, itreun huköm nyan bék kapeugét. "Innama harrama alaikumul maitata." Bangké nyan lôn peuhareuem bak droe keuh. Sangkira teuh lheueh gadôh nyawöng binatang hana geupeuhareuem bangké, hana peue-peue jeuet pajoh nangko. Tapi kareuna ka bangké jih ka lheueh maté, neupeuhareuem teuk, lôn peuhareuem ateueh gata binatang nyang hana lé nyawöng kon ngon sie. Meunyoe meunan, meunyoe tapajoh pakri, kon kira-kira jih salah, kareuna meupok ngon barang larangan Tuhan. Meunyoe barang nyan neuyue lé Tuhan pakri, teuh lheueh jadi ridha, nyoe nan meurumpok hareuta, mubi zakeuet bak keunong zakeuet, sama dengan hareuta nyan lam jaroe tanyoe ridha Tuhan. Neubri hareuta nyang wajéb zakeuet hana tabi zakeuet, sama dengan hareuta nyan benci Tuhan. Nyoe bak hareuta teuh. Artinya neubi nyawöng untuk nyak na udeb, nyak na jalan taibadat lé Allah. Neubi sehat, neubi teuga, nyak na jalan taibadat. Hana taibadat, sama dengan itu adalah murka Allah. Bahkan karena nyan hana ibadat geutam dan seterusnya. Ka aman. Jadi ketika ka aman lagée nyan, meusapat teuk antara kudrah dengan iradah dan bak ujong jih ridha dengan hana. Inilah posisi iradah nyang neupeugah di Teungku. Meunyoe nan, iradah nyoe menentukan satu daripada beberapa perkara yang bisa jadi ini. Kemudian, apabila lagée nyoe makna jih barang nyang jeuet, jeuet inan, jeuet agam, jeuet beungoh, jeuet seupôt, kiban-kiban nyang mungkin, maka neucok saboh lé Tuhan. Maka katanya mentakhsiskan mungkin hingga akhirnya itu isyarah kepada takluknya tanjisi qadim. Artinya, dalam ilmu Allah Taala nyang azali, neubi sesuatu keu sidroe ureuëng, dan kemudian jeuet neubi dumnoe, jeuet neubi kon dumnan, jeuet neubi hinoe, jeuet neubi singoh. Dan neuteupeue kiban nyang ka neupasti lé Tuhan dalam ilmu qadim Teungku, takalon kiban troh luwa. Geutanyoe jeuet na, jeuet hana, lam ileumé Allah na. Yoh mantong gohlom na meuikat ngon sapeue jeuet na ngon jeuet hana geukheun suluhi. Jeuet na, jeuet hana. Bak Allah Taala hana ngambang, jeuet na, jeuet hana, jeuet na, jeuet hana. Tempo meudua uroe bah tacok na keudeh. Nyoe han jeuet bak Tuhan. Barang di ateueh nama barang jeuet na, jeuet hana. Tapi bak barang nyan Allah neuteupeue, meunyoe neuteupeue na, han jeuet hana. Meunyoe neuteupeue hana, han jeuet na. Tapi droe barang ateueh nama barang jeuet na, jeuet hana. Nyoe geutanyoe manusia nyoe makhluk, jeuet na, jeuet hana. Geutanyoe nyang ka teuduek nyoe. Bék lé peugah jeuet na, jeuet hana nangko. Wajéb na. Pakon keu jeuet wajéb na? Karena neuteupeue lé Tuhan geutanyoe neuneuk peugét, maka musti neupeugét nangko. Nyang bicara pakri, kon hana neuteupeue, meunyoe nan toh nyang gohlom neuteupeue, nyoe pih han jeuet. Pakon keu jeuet han jeuet? Karena hana meusaboh pih bak Allah Taala nyang na buet, nyang na keujadian nyang luwa daripada ilmu Allah. Meunyoe nan geukheun teuk jeuet na, jeuet hana itu mungkin, nyoe meunyoe mungkin kira-kira zati. Mungkin ateueh nama bak droe jih. Adapun mungkin nyang ka jeuet keu aridi, jih mungkin na, tapi ka na. Jih mungkin tinggai ateueh hana, tetapi teutap tinggai ateueh hana. Nyoe kon lé mungkin zati geukheun, mungkin aridi. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala geutanyoe kaya, sama dengan neupeulahé han jeuet gasien. Pakon han jeuet gasien, kan jeuet neubi gasien, jeuet han neubi gasien. Meunyoe kira-kira jeuet neubi, jeuet han, bék tapikat kiban nyang kana ilmu Allah. Nyoe nan kon karena kudrah ngon iradah meukleh ngon ilmu. Sesuatu yang terjadi na kudrah, na iradah, na ilmu. Allah neubi seunang keu sidroe ureuëng, nyan neuiradah lé Tuhan seunang. Kemudian na iradah, neurencana thon nyoe barô seunang kon singoh. Kemudian neuteupeue lé Tuhan dit na seunang ngon peue wab seunang. Sama dengan dit na seunang ngon peue wab seunang neuteupeue Tuhan, lagée nyan keuh neujok. Nyoe nan bak saboh keujadian tatangieng tateumé na Tuhan, tateumé teuga Allah, tateumé carông Tuhan, tateumé na iradah Tuhan, tateumé na ilmu Tuhan. Sehingga tatangieng sesuatu, meuteumé lah geukheun lé ureuëng nyang peugah-peugah saleh, "Pat nyang lôn eu lilong, lôn teumé eu, dan lôn ngieng bak kayée, lôn teumé Allah." Inilah makna bak ureuëng sufi, peue nyang geu-eu geudeuh geu-eu Tuhan aku. Bék teugamban teuh geu-eu tameh, teuh geu-eu ureuëng, teuh geu-eu Tuhan lam tuboh ureuëng iduek nyoe nyang kon aku. Pajan kon, deuh geu-eu Tuhan, baroe jih hana uroe nyoe na, na Allah tukang peujeuet. Kemudian baroe gét uroe nyoe hana gét, na Allah tukang ubah. Kemudian dub na gét, deuh geu-eu Tuhan, carông nyang peugét nyoe. Ubé raya buet hana sabantu, teuga nyang peugét nyoe nangko. Alèh nyan peue nyang peugét hana tukang pasa, berarti sidroe zat nyang peugét nyoe teuteumu. Sehingga dengan alisa tabeuet manoe, sikrek mantong ta-eu peue nyang na, ka meuteumé wujud, kidam, baka sampai troh mutakallim. Maka geukheun teuk ngon tameurunoe sifeuet 20 taturi Allah Subhanahu wa Taala. Kon ngon tafai wujud kidam lheueh joh 20 ka taturi, han tem lagèe nyan. Pakri cit dengan tangieng pengertian antara satu-satu sifat dengan pengertian yang mengikat dengan sifat tersebut. Ya. Dan yaitu mentakhsiskan sesuatu dengan setengah barang yang harus atasnya pada azali. Peue makna geukheun tanjisi kadim? Jipeuteuntèe lé iradah nyan saboh-saboh barang dengan satu daripada padi-padi peue jeuet teungku. Jeuet uroe, jeuet seupôt, jeuet malam, jeuet beungoh, jeuet poh 1, jeuet poh 2, jeuet poh 3, jeuet poh 4. Trôp dicok Tuhan saboh, poh 2. Meunyoe ka dicok poh 2, hanjeuet nyang kon poh 2. Meunyoe meunan, kiban nyang peuteuntèe lé Allah Taala keunoe u luwa teuk, kiban nyang ka neupeuteuntèe lé Tuhan dalam ilmu azali teungku. Atau isyarah kepada tanjisi hadis. Meunyoe meunan, antée troh u luwa geukheun tanjisi hadis. Yoh mantong gohlom deuh di luwa, mantong geukheun tanjisi kadim. Maka meunyoe bak iradah, na dua peue, na tanjisi kadim dan na tanjisi hadis. Pakon keu nyang meunan? Karena dibinakan atas kaul yang berkata dengan dia, dan yaitu mentakhsiskan sesuatu dengan demikian itu pada ketika mengadakan dia atau mengadamkan dia. Nyang meunan, kiban neuteupeue Tuhan, kiban neuteupeue lé Tuhan, kiban memang reuncana Tuhan, hana ék tamaklumi. Meunyoe meunan, uroe teujadi di peurmukaan, barô tateupeue, meunyoe meunan Tuhan iradah keu lôn uroe. Allah Taala neubri keu lôn poh 2. Allah Taala neuiradah keu lôn lagèe nyoe, barô tateumé nyang bahwa iradah Allah Taala dalam ilmu azali, dalam kira-kira dalam tanjisi kadim, untuk teugambar jih kiban, antée troh bak tanjisi hadis. Antée meuteumé kaya keu geutanyoe kira-kira jih ngon peue kaya, ngon bak takue kuheuman meuteumé méuh. Nyoe nan Allah Taala neupeugöt, droe keuh kaya singoh ngon meuteumé méuh bak takue kuheuman nangku. Nyan keuh ngon nyan deuh. Dan neupeucarông geutanyoe lé Allah Taala neupeurayeuk, droe keuh saboh saát singoh akan lôn peurayeuk, sabab nyoe buet keuh. Maka meunyoe lé Allah Taala neurayeuk lé geutanyoe neubri mon, neubri méuh ngon kueh mon, sama dengan kon neujok laju méuh lam mon. Meunyoe ka neurayeuk geutanyoe lé Allah Taala neuneuk peukaya deungon takueh mon meuteumé méuh, lé Allah neurayeuk pula roh takueh mon nangku. Meunyoe na geutanyoe tangieng ka roh takueh mon, maka salah saboh daripada tanda neuneuk bi di Tuhan ie keu geutanyoe nangku. Tapi hana roh takueh mon sama dengan pakri taharab beuna ie. Jeuet cit, bèk tapeugah nyan, tatarek ie pam, jeuet cit nangku. Jadi, meunyoe nan peue atra nyang akan teujadi, alam seb that jarak likot bak jih gohlom sapeue, alam jinoe kan teupeue Tuhan. Nyang teupeue lé Tuhan, kah saboh singoh na mon di rumoh keuh, tapi kon mon kakueh, mon airi pipa u dalam nangku. Pane na pam jameun nangku, gohlom sapeue na pih. Meunyoe donya gohlom na pat teuh pam nangku. Meunyoe nan peue atra nyang ka teujadi jinoe, Allah maklum. Man pakon keu nyan meunan maklum lé Tuhan, kareuna neuteupeue nyoe akan na. Meunyoe neuteupeue lé Tuhan nyoe akan na, neupeugöt jalan untuk troh na. Bak ujong singoh, neuteupeue lé Allah Taala di Indonesia na kira-kira kapai droe teuh. Maka lé Allah Taala kon kira-kira neukirém kapai langèt keunoe nangku. Neupeujeuet lé ureueng nyang jeuet peugöt kapai nangku. Yoh gohlom nyan hana neupeujeuet ureueng peugöt kapai nangku. Nyang biasa, yoh gohlom Habibie hana ureueng peugöt kapai di Indonesia nangku. Pakon bak watèe nyan gohlom lôn bi kapai keu kah. Meunyoe awai neupeugöt ureueng peugöt kapai, kemudian peureulèe kapai bak thôn 2000 nangku. Habéh maté ureueng-ureueng geupeujeuet gohlom na peureulèe kapai keupeue nangku. Di mana maklum bak Allah Taala nangku. Jameun hana peureulèe nyoe, ureueng neupeugöt teuga tuboh. Maka sama dengan meunyoe hinoe jak intat linto keudeh u Keurukoh mudah mantong nangku. Jinoe neuteupeue kah lapèe-lapèe bak ujong, limong boh rumoh meuhana RBT, hase kajak geubiyeu RBT nangku. Kalau demikian, peue atra nyang nama sudah dalam ilmu Allah nyang azali nangku. Cuma deuh u luwa mantong. Beuyakin teuma nyan keuh meunan yakin lé ileumèe nangku. Ha, sehingga bèk takheun nyang bahwa bangai ureueng awai nangku. Nyoe nangku. Kon bangai ureueng awai, hana lom peureulèe, artinya hana neurayeuk ureueng peugöt nangku. Bèk tapike bangai ureueng plah papeuen jameun ngon bajèe woe nangku. Kon nangku, kon carông ureueng jinoe nangku. Pakri cit, jameun hana payah resenso ngon bajèe woe geuplah beukah. Jinoe bèk lé nyang ngon bajèe woe taplah beukah, ngon parang teutap han putôh nangku, geupeugöt dari nyoe nangku. Inilah meunyoe nan Allah Taala neupeulahé lam donya, neupeujeuet toh keupeuntengan sesuai dengan alam. Oh ka sesuai dengan alam, watèe nyoe barô peureulèe atra nyan, maka neupeugöt atra nyan. Awai hana peureulèe, Nabi Adam jak u Meukah jameun ngon tapak, ya, di India ka di Meukah nyan. Jinoe bèk lé hinoe nangku. Toh bacut teuk hinan di Qatar, tajak ngon tapak ka di Meukah, ya nangku. Walau nyan hinoe di Aceh. Maka di Aceh neupeugöt lé Tuhan ureueng na jak ureueng peugöt kapai. Alèh nyan neupeugöt lé Tuhan jantong ureueng jinoe iduek-duek kapai nangku. Ha, jinoe 8 jeuem, 2 uroe teuk pakri. Neupeugét man ureuëng gét lam jantong, geupeugét kapai nyan tajak ipo, duek kapai jinoe nanggroe. Peuet jeuem ka trép ipo Arab nyoe. Sikôi ata teuntra ipo nyoe. Geupeugét ureuëng nyang kong jantong lom nanggroe, bèk tapike, jeuet duek nanggroe. Geutanyoe tadekat meunan nanggroe. Ya, jadi dalam ilmu Allah begini, meunyoe meunoe tayakin, beutôi-beutôi lah semua sesuatu yang dipeugét lé Allah, itulah yang lebih aslah. Ini adalah posisi kudrah dan posisi adalah nyang geuboh nan iradah.